Hakuna Matata ragazzi, ben ritrovati dal vostro Ciccio Camera 89 e siamo tornati su God of War Signori, carichiamo la nostra partita perché l'ultima volta ovviamente Che cosa? Tomba di Ares? Sì Montolimpo, no, stavamo alla tomba di Ares Perché me devi fa... Cosa? Non so abituato a sti caricamenti vecchi tipo Playstation 3, porca miseria Perché di solito fai... Sì, continua, invece qua ci sono gli slot Una cosa che è abbastanza interessante Lo so, l'altra volta avevo lasciato peggio della Mediaset Che ci dobbiamo fa? Eh, ragazzi, ci sta, ci sta Allora, premiamo Arrivo Oh, madò Arrivo, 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 arrivo Allè Questo cazzo di cavallo mi ha proprio rotto le palle Olè Lo becco Lo becco, regà, lo becco, lo becco Ah Ma raga, non è facile, eh Ho mai scassato tre quarti di cazzo, porco due Mamma mia Guardate che è difficile, regà, eh Ok Ho fatto il contrattacco E te lo rifaccio il contrattacco Cazzo Olè, vai Vai così Regà, lo sto prendendo, lo sto prendendo, regà Lo sto prendendo, lo sto prendendo Lo sto prendendo, regà, lo sto prendendo Mamma mia se lo sto prendendo Mamma mia Uh Che combo niente male, regà Ah dai, a merda, dai Ah, mof, è più tanto lo sgargiullo, eh Ah, siamo ritornati come prima, va bene Va bene, va bene Vai Se stari avvicinare, regà Se stari avvicinare Portacci tua sette faccio male Ma ci senti, eh Ci senti, eh Aspetta che arrivo Eh, come Scusate, eh Io ci ho provato Io ci ho davvero provato, eh Sì, sì, ho capito Che fai quella mossa del cazzo Vai Dai così Ci riproviamo, eh Ah, ok Dovevo semplicemente prenderlo Triangulus Attenzione Triangulus Madò, ragazzi Che quick time event Della madò Madò, abbiate voi Che ve lo state a vedere tutto Lo premo, lo premo Ah Che ve lo state a gode Porca miseria Ah, una zampetta Non c'è più, eh Bastardo Che non c'è altro Lo vado a prendere Lo vado a prendere Ah, è sempre la solita cosa Eh, ho capito Dai Ah Siamo ritornati a quello di prima Dai, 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 dai Via Eh, è difficile capire Che attacco di fare a lui Ok Più o meno me so parato Non dico Alla grande, però Dai, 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 dai Mortacci Non capisco Oh, vedi Vedi Abbassardo Abbassardo a merda Vai Madò, lo devi spaccare Lo devi spaccare Malissimo Uuuuh Vado a prenderlo Vado a prenderlo Ho capito, ho capito Vado a prenderlo Ok Madonna mia Vabbè, regà Non c'ha Non c'ha senso, regà Ok Fatto C'ha anche le tette di legno O di roccia Non lo so quello che c'ha Dai Ok Però pochi namenti per favore Che siamo Uh Perché stiamo andando qua dentro Secondo voi Ah, pure Uh, che la remastered Io non ho mai giocato A quello originale Tra virgolette, no Per playstation 3 Ma sembrerebbe che è stata fatta Veramente bene Tipo la gear so war Non so se avete capito Il mio paragone, ragazzi Dai, su Olle Ah, R1 Ok Perfetto Olle Mamma mia Mamma mia Quanta roba, ragazzi Questo cuore di Gaia Non ho capito che cosa ci dobbiamo fare Sinceramente Perché ci ha mandato fino a qua giù Abbastanza particolare Però, eh Ok Ok Tieni per mutare uno Per affermare un oggetto Inclina L Ah, ok Tranquillamente proprio Noi Da qualche parte Dovrò Andare, no? Ah, sì Saperò dare l'oggetto Forse devo fare Ah, ok Ma no Vabbè che siamo forti Però Oh Vedi? Non volendo, eh Ok Cerca di farmi capire cose Vai così Vai là Andiamo qui Sempre così Qua me sa che devo prendere Esatto No Non era questo Olè Bene R1 Me lo devo ricordare ragazzi, eh Ce lo dobbiamo ricordare Per usarlo Oh Che figata Buono a sapersi Ma guardate com'è tranquillo Tra virgolette Sto pezzo Oh Vabbè Non ce li devi mai provare con me Capito? Guarda quello stronzo Oh Eh, ragazzi Per favore No Beh, non è che sto qua A pettinare Cosa? Ok Va bene Ci sta Ci sta che sono morto così Allora Voglio rifarlo, eh Mamma mia Bello Veloce Senza troppi Problemi di sorta Non vedo ora Guarda questi Li ho gambizzati Mortacci Possa Ma sei un po' gambizzato, no? State vizziti Perché dovete rompere le palle Ma io non ho capito Vado qui Olle Volevo fare doppio salto Non ci sono riuscito a farlo, eh Oh, a merda A merda A merda Ma che volete? Ma io un po' Madonna mia Fatemi vedere qua Se sto registratutto Sì, sto registratutto No, non è così Oh Con una facilità incredibile Dai, è tornato E dai E' mozzico, no? Poseidone Ok Un vero guerriero Non si nasconde Poseidone Esci dal mare E affrontami Hai mancato di rispetto agli dei Per l'ultima volta Cracos Se lo dici tu Immaginavo Che Eh, ok Però mi sa che lo Che ci sono riuscito Vai Olle Ok Devo semplicemente capire come Che attacchi fa Aia Mazzate che botta però, regà Dai Mena, mena, mena Ci sono riuscito, eh Ci sono riuscito Ok Eh, non è facile Sono riuscito a pararmi col cazzo Che sono riuscito a pararmi Dai Via, via Ma no, sto a morire, regà Messa che sono morto, regà Non è facile Non è facile Anche perché la videocamera Non è messa A A A Benissimo, eh Dai Oh, non sono riuscito a prenderlo Cioè, a evitarlo Devo Ok Aia Pure se ci è arrivato addosso Via Oh, mortacci tu Ma certo è stai stronzo forte, oh Eh Ma come cazzo faccio a evitare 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 Questo Questo riesco a evitarlo bene Questo non riesco, ragazzi Quello non riesco, ragazzi Non riesco Via Ok Va bene Vado qua Ma do Ma do Ah, merda Te piace Favo stronzo, eh Ah, ma hai evitato, eh T'ho evitato Volendo, non volendo Ah Aia Non ce tocca più un cazzo E così mi piacciono i giochi Ce devo capire un cazzo Quando c'è gioco Vai Proprio Delirio Aia Sto a presa Oh, astruzzo Uscitevi Aia Vai Vai così Vai così Senza troppa Remure Astruzzo Astruzzo Madonna, regà Gliele sto da, eh Ragazzi, gliele stiamo dando Tipo tantissimo, eh Ok Devo andarmene per di qua L'ho capito Quasi subito Vai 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 Ok Triangolo Ah, merda Ah Mamma mia Mamma mia Da a cortello tutto Da a cortello tutto Ah, schifoso Ah, schifoso Olè Va aperto Aperto Uh Aia E ci risiamo E se riballa Ragazzi Vai, vai Via Ah, giustamente Ogni tot cambia Vabbè Io me Ok Aia Questo non ci riesco mai, eh Ma chi te sei in cura Te Atlantide Ti avessi mai fatto qualcosa Aia E io attacco te qua Mi sa che ho capito Mi sa che ho capito Ragazzi Dai Ah, te l'ho tolto pure di là, eh Sei beccate sto pugno, va Aia E invece no Quindi Non ho veramente capito Che cosa dovevo fare Ragazzi Ah, ok Quindi Oh, madonnina mia Madonnina mia Oh Oh, questo è quick time event Serio, eh Cioè, scusate Nagazzin Madò Tanta roba, oh Zeus avrebbe dovuto lasciarti al tuo posto Non importa quanti dei cadranno Ce ne sarà sempre un altro Pronto a sfidarti Cadranno anche loro La morte dell'Olimpo E la morte di tutti noi Allora preparati a morire Poseidone Ah, merda Madò Un po' cruento Ma ci sta Aspetta Sto sbagliando ragazzi Aia Oh, non te li vivono in mente Hai capito? Madò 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 Con quanta cattiveria Eh, non muore però Tizio È tosto Se vorrei si butta in acqua Eh Aia Aia Oh, madonna Magari quella era Atlantide E poi è stata immersa Può essere? Ragazzi Sto gioco è catastrofico Porca puttana Porco zio Regà Che spettacolo Signori Mi dispiace Ma Io so peggio Dalla media Se tu lo sapete Mi tocca Terminare qua Perché è anche giusto Che sia così Se il video vi è piaciuto Pollicino in su Commentate Condividete Se non siete iscritti Iscrivetevi Al prossimo appuntamento A vostri C'è con 89 Non me fido Non me fido proprio Regà Non me fido proprio Non me fido proprio Non me fido proprio Ovviamente Chiuse